Cuteness overload daralada ring 13 kandidata ning Merapat na Little Miss Bulaon 2024 inyang Miyerkules, June 12. Umpisa na pa muning ligligan, alalang patnaing gulisak na rin tala suporta pauli na ning pepakit rang gelingan, ding chikitingkin pa magpakilala. TikTokers ng Bulaon, mabuhay! I believe that if you do your best each and every day, good things are sure to come your way. Katmula namang confidence din, ikin pa magrampak stage, susulod din karelang casual ang pong summer attire. Metong man karela alang bisang paisaul. Kaibat na ning showdown, miligligan naman ring Little Beauty Queens king pekantabayan ng talent portion. Ken pamong props, dance moves ang pong pasabog, sabi mong pegsa dyan deng taga na itinika niya nakanda ning Barangay Bulaon, ban sigurado lang mag-stand out king kompetisyon. Kay Batnanita, elegante lang miglakad na tibong dalaga rin ang kandidata ng magumpisane in long gown competition. Balang mag-post la, siguradong palakpak la rin tala suporta. At anyang miras na main event ang question and answer portion, pepakit na rin meni ko aking top 5 yung karelang kabyasnan at segutan din kutang nung bakit ilaing dapat may koronan Little Miss Bulaon. Mga santing lang ang peki ba't rin kandidata niya naman nasabi mo talagang alang melakwan. Pero syempre, there can only be one winner niya naman bandang tauli. May koronan niya Gia Anaya Dizon ang timong bayong prinsesa ng Barangay Bulaon. Ing partisipasyon da rin kaya nakan ka rin kompetisyon kalupan na ng beauty pageant, mas silbiya ka nung learning experience karela. Papakit dala mo naman din karelang talento ang pong gelingan at makasahop la mo naman iti, king karelang social skills ang pong confidence. Yako po yung kaya kayong talasuyo JM De Jesus, ating pusong makabalen.